إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. Ahmad ya Habibi, Habibi, Habibi salam, Habibi salam alaika, Habibi ya unal gharibi, salam alaika, abdun wa salamun, salam alaika. Sentiasa memikirkan apa yang dimakannya, sentiasa mengingati, mempelajari apa-apa yang dimasukkan ke dalam perutnya. Apabila manusia tidak mau menerima, mengkaji, melihat, memperhati makanannya, maka bukan manusia. Wallahi wa rasulihi, tidak satu pun sanad daripada sanad Sayyidina Ali wa sanadun Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada yang salah. Sanad yang bersandarkan kepada sanad Nabi Muhammad yang terus kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sanad diri rahasia esa kepada diri zat Maha Suci. Sungguh-sungguh engkau dilahirkan, dijahirkan dalam keadaan suci, maka esok kembali akhirmu suci kembali. Ini yang dikatakan amanah kembali, amanah kembali. Ilahi raji'un, inna lillahi ilahi raji'un. Barakallah. Diri sejati, diri sebenar-benar diri, tubuh halus yang membawa ruh kudus, ruh yang bersama-sama ilmu Allah, syir asma, syir af'al, syir sifat, maka nyatalah zat pada diri rahasia engkau, wahai anak cucu Adam, yang sudah sedia sentiasa suci, lagi sudah disaksikan. Wahai diri sebenar-benar diri, wahai diri batin yang sentiasa suci, wahai diri zahir, engkau mestilah mensucikan dirimu sehingga menyaksikan diri batinmu dan disaksikan oleh diri rahasia engkau, sehingga aku menyaksikan engkau sudah sedia sentiasa suci. Barulah esa diri zat yang maha suci beserta diri sebenar-benar diri, ketiganya diri rahasia. Apabila engkau sudah kusaksikan bahwasanya sedia-sedia suci, maka diri rahasia wujud nyata pada diri zahirmu, nyata pada diri zahirmu, menjadi perkataan untuk kau berkata-kata, menjadi pandangan untuk kau melihat, menjadi pendengaran untuk kau boleh mendengar, menjadi kaki untuk kau berjalan, menjadi pikiran untuk kau berpikir, menjadi hati untuk kau merasa, menjadi rasa untuk kau membuka rasa yang tidak pernah kau rasa. Wahai diri, ketahuilah asal mulamu aku diri rahasia, sehingga kau mengenali aku, dan kusaksikan kau kembali esa ke asma, af'al, sifat, zat diriku kembali. Maka tersebutlah inna lillahi ilahi raji'un. Tidaklah kau diterima, tidaklah kau dikenal, tidaklah kau dikasihi, tidaklah kau diredai apabila kau tidak kusaksikan bahwasanya kau sudah sentiasa suci. Wahai diri, kembalilah engkau. Wahai diri, tahukah engkau? Wahai diri, sadarkah engkau yang aku sentiasa bersama diri batiniah yang sedia suci? Wahai diri, tahukah engkau? Wahai diri, sadarkah engkau
yang aku sentiasa bersama-sama diri sejati dirimu. Ketiga, diri rahasia yang sentiasa memanggil menunggu keesahan dirimu yang zahir itu kepada diriku, yang diriku esa kepada diri Zat Maha Suci. Ini yang dipanggil Allah. Maka dari itu engkau yang mengaku murid kepadaku, maka dari itu engkau yang mengaku berguru kepadaku. Minallah, aminallah akhir. Wallahi wa rasulihi wa kitabihi wa qablatul kiblati wal mu'minu mu'minat ikhwani. Sungguh-sungguh benar-benar risalah rahasia ilmu bab kesucian adalah benar adanya. Tiada satu pun yang terkeluar dari sunnatullah wa sunnah Rasulullah. Sanad Nabi Muhammad Rasulullah ila sanad Sayyidina Ali ibn Abi Talib al-miftahul ilm. Maka dari itu, wahai diri anak Adam, wahai diri yang mengaku, menyadari, mengetahui bahwasanya kau manusia sejati, yang sedar akan dirimu adalah Khalifatullah, yang sedar mengaku bahwasanya kau insan kamil muram, maka dari itu sentiasalah engkau mengerti, melihat, memperhati, mengetahui, mengkaji apa-apa yang kau masukkan ke dalam tubuh jasad, sehingga sentiasa bersih, sentiasa suci, menyaksikan diri batiniahmu sentiasa dalam keadaan suci. Ketika kau sudah kusaksi, ketika kau sudah kuperakui, maka esalah kau kepada diri rahasia, yang diri rahasia esa kepada diri Zat yang Maha Suci, Rabbul Alamin, ada nama Al-Haqqullah, Allah Rabbi. Alhamdulillah Rabbil Alamin, penyata diri Tuhan sekalian alam. Alhamdulillah Rabbil Alamin, nyata diri rahasia kepada diri Muhammad. Diri Muhammad nyata pada diri rahasia Adam. Diri rahasia Adam tubuh kasar muhaddas dipanggil jasmani. Apabila tubuh cacat jasmani diri anak cucu Adam membawakan kesaksian bahwasanya sudah sedia disaksikan, maka akulah saksi untuk engkau menjadi saksi yang diri zahirmu sudah sentiasa suci menghadap diri rahasia. Diri rahasia esa kepada diri Zat Maha Suci. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahmad ya Habibi, Habibi, Habibi salam, Habibi salam alaika, Habibi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang mulia guru, apa yang ada di kitab Al-Quran surat Al-Asr, demi masa sungguh manusia itu berada dalam kerugian. Di sana ada innal insana lafi khusrin. Memang dilanjutkan lagi, kecuali orang yang beriman dan mengerjakan kebajikan serta saling menasihati untuk kebenaran dan saling menasihati untuk kesabaran. Nah, pertanyaan saya guru, kata insan, innal insana, sungguh-sungguh manusia itu saya menjadi teringat lagi dengan pertanyaan saya yang sebelumnya beberapa hari yang lalu, ke Al-Insan ayat 1 guru. Sana juga menyebutkan masa. Bukankah pernah datang suatu masa mana ketika itu belum dapat yang disebut? Ini bagaimana nih guru, keterkaitan antara surat Al-Isra ini dengan Al-Insan ayat 1? Mohon penerangan guru. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wal as, demi masa. Itu kalau paham syariat. Tuhan tidak berjanji, Tuhan tidak bersumpah. Ya? Tuhan tidak pernah bersumpah. Tuhan tidak pernah berjanji. Tetapi manusia itulah yang sentiasa bersumpah. Manusia itulah yang sentiasa berjanji. Manusia itu sentiasa dalam kerugian karena suka bersumpah, suka berjanji, tetapi tidak pernah wujud apa yang pernah dijanjikannya.
Itulah manusia itu sentiasa dalam kerugian. Adapun wal asr itu, apa-apa dan apa-apa yang sudah kuamanahkan kepada kamu. Sungguh-sungguh dan apa-apa yang sudah kubagi kepada kamu, dan apa-apa yang sudah kuamanahkan kepada kamu. Itu konteksnya kepada surah Al-Insan ayat 1. Telah datang tuh maksudnya zahir, nyata kepada kamu. Telah datang satu masa, sudah nyata kepada kamu. Itu maksudnya. Paham ini? Sudah nyata, sudah zahir kepada kamu. Ketika aku zahir, ketika itulah kau belum boleh dikatakan sesuatu. Masa kezahiran aku, ketika itu kau belum boleh dikatakan sesuatu. Ini Al-Insan ayat 1. Kalau kau tak pernah belajar mantik, kalau kau tak pernah belajar nahu, kalau kau tak pernah belajar alat, ya, kau tak akan boleh memaknai, kau tak akan boleh membuka Al-Quran itu. Tidak masuk. Jadi berpusing-pusing di situ aja, akhirnya kau pening sendiri. Apa itu telah datang satu masa? Masa apa yang datang? Sudah zahir. Ketika kau sudah zahir, di masa kau sudah zahir, ketika kau dizahirkan, ketika itulah aku esa kepadamu. Ketika aku esa kepadamu, kau belum boleh, maksudnya kau belum zahir, kau belum nyata. Kalau belum boleh disebut itu kan belum nyata. Paham ini? Bolehkah disebut kalau kau tak nyata? Bolehkah kau disebut kalau kau tak zahir? Nah, ketika itu siapa kau? Ketika itu apa kau? Nah, ini yang dijawab surat Yasin tadi itu. Siapa yang tanya soal Yasin tadi? Ya. Itulah jawabannya. Itulah besok yang untuk membuka hal keadaan raib. Itulah yang membuka syiratul mustaqim. Itulah yang membuka nyawa kau besok. Itulah yang membuka nafas kamu. Nah, kalau kau sudah bisa buka nafas kau sendiri, sakit dah. Yang sakit itu kalau dibuka. Nah, kau carilah orang yang bisa membukanya itu. Paham ini? Ya, paham Tuan Guru. Cari sampai dapat ya. Terima kasih Guru. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang dimuliakan Tuan Guru Ahmad Minallah Muhammad Aminullah. Pertanyaan kami ada yang berhubungan masih dengan sholat yang berkesinambungan atau yang dipanggil yang disebut dengan daimun. Apakah yang dimaksud dengan sholat daimun tadi? Sholatmu itu adalah minallah billah. Jadi sholat itu adalah minallah billah. Itu yang pertama. Apakah disebut atau makna atau kedudukan minallah billah dan lillah. Pertanyaan yang kedua, apa yang dimaksud atau apa yang disebut atau apa di mana atau apa kedudukan dari yang dikatakan zatul mukti, zatul bukhti, zatul haq. Demikian untuk pertanyaan ini kami mohon penjelasan. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Pak Runyan. Ya, terus saja kita bersama dengan yang dimuliakan Tuan Guru. Silakan Tuan. Ini soalannya udah tidak mau jumpa lagi nih, Cip. Udah mau lari semua ini. Jangan raib sebelum masa. Kalau lihat soalannya, Cip, udah tidak mau belajar lagi nih, Cip. Udah tidak mau lagi jumpain. Ya, kita luruskan dulu soalannya. Iya. Zatul mukti itu tidak ada. Yang ada itu zatul bahti, zatul buhti, zatul haq. Mukti tidak ada mukti. Tadi ada tak kata mukti tadi? Mufti ada mufti. Mufti ada kalau mufti ya. Itu mufti. Zatul bahti, buhti, haq.
Ya Zatul Buhti ya Allah, Ya Zatul Buhti ya Allah, Ya Zatul Haq. Itu puji-pujiannya, itu tasbihnya. Ya Zatul Buhti, Ya Zatul Buhti, Ya Zatul Haq. Itu ya. Ya. Minallah, minallah, diriku, billah, bagiku, lillah, kepadaku. Minallah, minallah, diri rahasia Adam, billah, diri rahasia Muhammad, lillah, diri zat yang maha suci. Terima kasih guru, paham guru. Ada lagi? Berdasarkan yang sudah diperbaiki guru, Ya. Zatul Bahti, Zatul Buhti, Zatul Haq. Ya dimaksud dengan Zatul Bahti tadi apa itu guru? Zatul Nggak ada yang Tuhan di situ, nggak ada Tuhan di situ. Itu kan zat itu. Zat Bhakti, Zat Buhti, Zat Haq, itu nggak ada Tuhan di situ, nggak ada. Tuhan mana ada pakai zat. Jangan diisbatkan ke Tuhan itu. Baik guru. Salah itu. Ya, tak mau saya kamu katakan itu Tuhan. Tuhan tidak pakai zat. Tuhan tidak pakai zat. Tuhan bukan zat. Zat bukan Tuhan. Sudah? Zatul Bahti. Zatul Bahti kedudukannya alam Zatul Bahti alam lahud. Zatul Buhti alam jabarut. Zatul Haq alam malakut. Zatul Buhti diri zahir. Zatul Buhti zat sebenar-benar zat atau zat yang rahasia ada pada diri rahasia Muhammad. Zatul Haq itu diri rahasia zat yang maha suci. Tapi kedudukannya berbeda-beda. Adapun Zatul Buhti itu Nur Muhammad. Adapun Zatul Buhti itu Nur Allah, kedudukannya Nur Allah. Ini yang esa pada diri rahasia Muhammad. Diri rahasia Muhammad ini nyata pada diri rahasia Adam. Ini apabila kau sudah disaksikan. Ini keputusan, habis sudah ini. Dan tak mau belajar lagi kau. Ahmad ya Habibi, Habibi, Habibi salam, Habibi, salam alaika, Habibi. Ya Tuan Guru. Ya, silakan. Tadi kita berbicara tentang masa atau tentang hidup. Kalau kita convertkan dia ataupun kita tukarkan kepada kedudukan jam, yang mana satu hari satu malam membawa kepada 24 jam, satu minggu membawa kepada 168 jam, manakala 4 minggu yang membawa arti satu bulan itu adalah 672 jam. Kita pergi lagi untuk tempoh 1 tahun, ia membawa kepada 8.064 jam. Bagaimana? Apakah ini kedudukannya? Yang dikatakan usia kamu itu adalah 7 hari adanya. Jadi dalam kedudukan ini bagaimana untuk kita meletakkan atau memahami yang dikatakan hidup, yang dikatakan usia itu tidak melebihi 7 hari. Pada hari yang ke-7 itulah yang disebut sebagai kesempurnaan atau sempurna. Di dalam bab ilmu as-sufiyah, terutama lagi di dalam ilmu bab kesucian ini, tidak ada itu jam, tidak dikenal itu perkataan jam itu tidak ada. Karena tidak ada jam hijriyah, yang ada itu tahun, bulan, hari hijriyah. Jam itu tidak ada dalam kajian as-sufiyah. Adapun jam itu naik turunnya nafas, dipanggil masa, saat. Hitungan saat itu naik turun nafas itu. Adapun hari itu bergantinya siang dan malam. Adapun minggu itu isaidil ayam yaumil jum'ah. Adapun bulan itu pergantian musim. Adapun tahun itu Muharram. Ini yang dikenal di bab kesucian. Jadi kita kaum hawas ni tak ada istilah jam di situ. Adapun saat naik turunnya nafas bergantinya
diri zahir itu ke diri batinia, bergantinya diri batinia kepada diri rahasia, kembali ke diri zahiria. Ini dikatakan kembali awal kepada diri asma, af'al, sifat, zat itu sendiri. Adapun masa hidup itu satu kali naik, satu kali turun. Itulah usia. Tuan, yang dimaksudkan satu kali naik, satu kali turun itu apakah agaknya, Tuan? Satu kali naik itu ketika nafas itu berkata hak, maka turun nafas itu bernama Ahmad. Satu kali hak itu kan dia bunyinya hak, itu nafas itu kan bunyinya hak. Turun dia berkata Ahmad. Jadi dia memuji diri yang sentiasa esa ke diri rahasia itu, maka terpujilah Ahmad itu, memujilah Muhammad. Ini diri sembahyang. Ini tidak banyak guru paham ini deh. Bahkan kedudukan itu di dalam pusat. Kembalinya asma af'al sifat zat itu sempurnanya diri rahasia meliputi diri zahir. Inilah yang dipanggil insan kamil. Jadi sesiapa yang tahu rahasia ini, tiada kebinasaan, kekal adanya. Tiadalah dia syakaratul maut. Ini kan yang dijauhi, ini kan yang tidak disukai kaum-kaum hawasul hawas ini. Masa syakaratul maut itu, yang dipanggil syiratul maut itu, atau syiratul mustaqim itu. Tidak banyak guru yang paham di sini. Adapun guru-guru syariat itu malah dia minta dimatikan dalam kebaikan. Yang namanya mati itu tidak baik. Cuma bunyinya bahasa Arab. Ya Allah, matikanlah aku dalam husnul khatimah gitu. Ini kan bercelaru ini. Setelah orang dengar, minta dimatikan dalam keadaan yang baik. Mana ada dimatikan dalam keadaan baik-baik? Bodoh itu. Tidak ada yang baik kalau dimatikan dah. Tak paham dia. Ketika masa itu datang, maksudnya ketika masa itu datang, begitu naik nafas itu, itulah sampai hukum Allah di situ. Nah, sambutlah dia di situ, sebutkanlah di situ, panggillah dia di situ, maka akan kembali esa. Tak jadi dia kembali. Ini kan negotiation, nego lagi. Itu makanya dari 53 tahun boleh ke 63 tahun. Ini aja rahasianya. Azasnya kau mesti sehat, tubuh jasad jasmani kau ini jangan rusak. Dia kembali esa, menggantikan diri yang zahir itu. Itu makanya kaum yang tak paham sama aku tu kan dikatakan, ya itu aku kenal, aku ini orangnya begitu. Itu yang kau kenal si Hadi. Si Hadi itu bukan nama aku juga. Dia kan tak kenal aku. Ada yang kata aku ni orang Indonesia, ada yang orang kata ni katanya aku ni orang Malaysia, ada orang kata aku ni banyak kan. Mana tahu kau? Cuma pura-pura tahu aja. Sedangkan aku saja boleh dibuat yang macam itu. Dengan catatan si Hadi kan yang dibegitukan ni. Tapi jangan salah kau. Si Hadi itu esa dengan guru. Kau cobalah. Lambat atau cepat kau tengok nanti. Abah, saya mau tanya lagi tadi. Ada yang Abah sampaikan tadi. Ya boleh, silakan. Nafas yang hak dan Ahmad. Pada saat itu kan, pada saat berada pada posisi yang hak. Itulah banyak kaum awam yang selalu, yang sentiasa kau orang dengar. Zikir nafas, zikir hati, zikir syir. Itu kan kecelaruan semua itu. Itu kan kebodohan, kejahilan itu semua. Dari bahasanya saja sudah salah, sudah mencederai akal. Dicampurnya zikir itu, bahasa Arab itu, dengan bahasa yang lain. Tak masuklah. Zikir itu tidak boleh sanding dengan kata yang lain kecuali perkataan Allah atau sebutan Allah. Nak cantik dia. Salah dia disandingkan dengan kata lain. Contoh, zikir hati itu sudah salah. Tidak ada maknanya dia, mencederai, merusai kata.
merusak bahasa. Itu kan nampak si guru itu kan tak belajar. Kalau orang pernah belajar mana mau mengatakan zikir hati, zikir nafas. Itu nampak di situ kebodohan. Kenapa bahasa kau tak boleh dipakai di luar negara? Kenapa bahasa kau tak boleh dicapai oleh negara lain? Cuba kau cakap di Arab sana tu, zikir nafas. Tak digelak-gelak orang kau. Tapi bahasa bab kesucian kau bawa pergi ke mana? Tinggal lagi kita translatekan saja. Bahasa Melayu kita translate ke bahasa Inggris. Tapi cantik bahasanya. Kau letakkan ke bahasa apa saja pun tak masuk. Itu. Kau translate ke bahasa pun tak masuk. Cuba kau masukkan ke bahasa Inggris. Apa jadinya? Tapi bahasa yang kau buka di ilmu bab kesucian ni, kau translatekan ke bahasa apa saja pun cantik dia. Kerana bukan bahasa kita, bukan bahasa ilmu. Ini masih lagi berkaitan dengan nafas dan juga apabila sampai hukum kepada diri yang telah senantiasa suci, sudah suci, lagi disaksikan akan diri yang banyak yang berkata nafas tu, banyak yang bercakap nafas tu, angin yang keluar, angin yang masuk, itu yang dikatakannya nafas kan? Kan bodoh lagi. Mana faham kau apa itu nafas? Di dalam pikirannya, di dalam akalnya, di sepengetahuan dia, kepahaman dia, nafas tu angin yang keluar, angin yang masuk. Itu kan yang dikatakannya nafas, kan bodoh lagi. Kata kau kenal diri, tak tahu kau nafas yang mana nafas. Sebenarnya ada yang dikatakan zikir nafas tu ada sebenarnya. Tetapi yang dipaham orang itu tak sampai ke situ. Paham tak kan? Yang dimaksud dia itu. Yang dimaksud dia angin yang masuk, angin yang keluar. Angin yang keluar. Ya. Itu yang dikatakannya nafas kan? Kau tak percaya, kau tanyalah dengan orang yang bercakap tu. Mengapa aku tak pernah menyebutkan zikir nafas? Mengapa aku tak pernah menyebutkan zikir hati? Kau tengok semua video. Tak pernah bunyi macam itu. Karena aku tahu mana nafas, mana hati, mana rasa. Pernah tak kau sebutkan zikir nafas? Pernah tak kau carilah videonya? Itu yang dimaksud orang. Yang boleh kau tarik, boleh kau tahan, boleh kau keluarkan. Itu. Sampai-sampai pernah aku sebut. Kalau macam itu, kalau ada zikir nafas, adalah zikir hati. Kalau ada zikir hati, ada zikir jantung. Dia merujuk ke organ tubuh. Dia merujuk kepada benda-benda yang dalam tubuh ni. Itu yang dikatakannya. Nak bodoh kau mengatakan hati itu daging yang merah, yang banyak tempat darah itu. Nak malu kau. Kalau itu kepahaman kau. Guru pula tu. Bagaimana? Betul tak yang aku cakap ni? Yang betul tu kan, yang dimaksudnya nafas tu, nak angin yang masuk, angin yang keluar, itulah yang dikatakannya nafas. Jadi masa kau dalam perut, angin mana yang masuk ke hidung? Apa yang masuk? Apa yang keluar? Itu nafas. Kau sudah berhati, kau sudah berasa, kau sudah berhidup, kau sudah berlihat, kau sudah berdengar, dan kau sudah berkata-kata. Karena memujilah yang di langit, yang di bumi, dan di antaranya. Ini dalilnya. Oh, pergi ke sini pula aja. Udahlah, baliklah. Ada tadi. Kalaulah bukan yang keluar, bukan yang masuk. Jadi apakah kedudukan nafas? Sudah pernah bagi cluenya dulu. Sudah pernah aku buka. Nafas itu bukan keluar. Nafas itu bukan masuk. Mana ada nafas keluar masuk? Habis kalau kau tidur, kau tarik-tarik nafas kau. Mana ada kau tidur, kau buat apa-apa? Itu buktinya. Tidak? Ya, ada Tuhan sebut tidak naik dan tidak turun. Masa kau tidur, kau naikkan nafas kau, kau hirup nafas kau, kau keluarkan nafas kau, kau masukkan nafas kau, macam itu kak? Tidak. Belajar dengan siapa kau tu? Siapa guru kau? Itu makanya aku cakap nafas tu tak keluar, tak masuk. Nafas keluar, mati. Siapa nafas ni? Pernah kan aku cakap, nafas ni pembungkus nyawa. Tak pernah kau dengar ni? Ada Tuhan, ada. Pernah Tuhan kalamkan di Raja. Betul kedudukannya. Waktu sampai hukum itu, tahu kau menggayakan, menjawabnya, menyambut dan melayannya. Itulah faham saya itu. Nikmatnya 70 kali ganda engkau berjimat. Di manakah kedudukan itu Tuhan? Kalau boleh dibuka, kalau tidak. Bolehkah aku sampaikan ni? Bolehkah aku jelaskan ni? Bila aku tak sampai, bila aku tak pernah merasakan? Tahukah aku ni? Boleh fahamkah aku ni? Atau bolehkah aku memahamkan kau yang aku tak sampai di kedudukan itu? Tidak akan boleh. Mustahil itu Tuhan. Sebab itulah Tuhan dijadikan tempat rujukan, tempat bertanya. Cubalah kau bawa faham ni. Atau kau tanyakan dengan guru-guru di luar sana. Atau kau carilah gurunya yang boleh menjelaskan serupa ini. Adapun dicakapnya nafas tu, itulah yang masuk ke hidung kau, yang keluar dari hidung kau, itulah kata dia. Cubalah kau cari. Sedangkan diri Zahir aja tak faham dia kata dia, daging ni tubuh Zahir kata dia. Ya. Ahmad ya Habibi, Habibi,
Habibi salam, Habibi salam alaika, Habibi. Contoh pasada jasad. Ada kan tadi kan? Pasada jasad. Bukan jasad binasa. Bukan jasad itu hancur. Mana ada bahasa Arab, bunyi Arab, pasada jasad. Pasada jasad. Tapi yang orang kaum syariat, hakikat tarikat, hakikat ma'rifat, maksud dia itu binasa. Pasada jasad itu binasa jasad. Kenal diri Tuhannya, pasada jasad. Man arafaha nafsahu faqad arafaha rabbahu. Bunyi pasada jasad kan di situ diambil dia tu. Man arafaha nafsahu faqad arafa rabbahu. Arafa rabbahu pasada jasad. Dari situlah diambilnya bunyi kata bahasa pasada jasad tu. Tak ada lain tu. Bila dia bertanya pasada jasad tu, dia ingat perkara tu, dia ingat ayat tu. Nah, di lain-lain pengkajian manapun mengatakan pasada jasad ni binasa jasad. Kenal Tuhanmu, maka binasa jasadmu. Apabila kau mengenal Tuhanmu, binasa jasad. Begitu kan? Kenal raja, binasa ke kau? Tidak. Kenal isteri kau, binasa ke kau? Tidak, Yang Mulia. Masuk di akal, psikologi, logika. Kau kenal Tuhan, Tuhan matikan kau. Kau kenal Tuhan kau. Sesiapa kenal Tuhannya, dimatikan Tuhannya. Itu maksudnya kan? Iya, itulah fahaman mereka. Baik. Dalam paham bab kesucian, risalah bab kesucian, nanti bila ada yang bersoal macam ini, Cik, kau boleh jelaskan. Binasa jasad tu tiada lagi berbuat maksiat. Binasa jasadnya, binasa kemaksiatan pada dirinya, binasa maksiat matanya, binasa perbuatan maksiat telinganya, pendengarannya, hatinya, rasanya, perbuatannya, perkataannya itu binasa semua tu. Maksudnya tak ada lagi dia berbuat yang salah. Tengok. Binasa seluruh perbuatan yang buruk, binasa seluruh perbuatan keji dan mungkarnya, binasa seuzurnya, binasa nafsu kotornya. Kan lain kan? Beza kan caranya? Iya, sangat-sangat berbeza. Sangat berbeza. Cantiknya risalah bab kesucian ini. Di dalam bab lain, pasada jasad, mesti perginya ke binasa. Apa yang binasa? Orangnya, manusianya, jasadnya. Tengok. Di dalam bab kesucian, pasada jasad itu binasa pendengaran maksiat kau, binasa penglihatan maksiat kau, binasa pikiran maksiat, rasa maksiat, perkata maksiat, perbuatan maksiat, hayalan yang maksiat itu binasa semua tu. Binasa perbuatan zail, keji dan mungkar di jasad. Tak ada lagi perbuatan keji dan mungkar di jasad. Pasada jasad. Kau nak yang mana? Dalam kajian bab kesucian, binasa pandangan yang maksiat yang ada di diri jasad itu. Pasada jasad adalah makna daripada pasada jasad, binasa pendengaran yang maksiat di diri jasad. Pasada jasad hancur, binasa hayalan maksiat, keji dan mungkar, binasa semua. Rasa yang maksiat, pemikiran yang maksiat, ini mesti kau ambil, Cip. Sebab apa? Untuk catatan kau, untuk yang kau ni ada lagi yang bertanya. Kau pun mesti belajar juga. Jadi tak ada kesalahan sedikit pun bila kau membuka ataupun menjelaskan tazkirah kepada jamaah kau. Ini jawapan full ini, Cik. Ya, ya Yang Mulia. Ini jawapan yang sangat berharga. Sampai manapun kau bawa, pergi manapun, ini jawapan valid. Ini jawapan sebenar-benarnya. Apa makna daripada pasada jasad itu? Cantiknya pembahasan bab kesucian.
Dia orang semua pasal ada jasad matilah, hancurlah, binasalah, itu kan. Binasa tubuh jasad jasmani. Gila kan? Ada ke kenal Tuhan, Tuhan nak mampukan kita? Nak binasakan kita? Masuk akal lah. Jangan lagi kenal Tuhan, aku ni tak Tuhan pun. Kalau kau kenal aku, tak aku binasakan kau? Kau lah. Ada orang yang kenal kau elok-elok, kenal kau baik-baik. Kalau kau mampukan orang tu? Atau apabila kenal Tuhan, mesti kau binasakan diri kau? Itu pun salah juga. Kau hancurkan diri kau? Apa kau tiadakan diri kau? Apa kau tak nampak-nampakkan diri kau? Jangan sampai, alamak, nanti masuk pergi situ pula je. Dia ke, itulah. Ya? Apa dia ada? Ahmad ya Habibi, Habibi, Habibi salam, Habibi salam alaika, Habibi. Hawas, kaum hawas berbeda, hawasul hawas itu berbeda. Awam berbeda, hawas, awam. Nah, kaum awam ini disebut juga kaum syariat. Kaum awam ini juga dipanggil kaum syariat. Kaum hawas, kaum apa? Kaum berhakikat. Kaum hakikat disebut juga kaum yang berhakikat. Hawasul, kaum yang spesial, khusus, kaum khususan. Apa itu khusus tu? Istimewa. Kan berbeda tu. Ada manusia sebenar-benar manusia. Ada manusia setengah manusia. Ada manusia bukan. Ada. Tak paham kan? Tak pernah kan? Yang kamu tahu hanya manusia. Iya. Makanan ada sebenar-benar makanan. Makanan setengah makanan. Ada makanan yang bukan. Tak pernah kan dengar bahasa begini kan? Ada otak yang bukan sebenar-benar otak. Ada otak setengah otak. Ada otak yang bukan tak pernah kan dengar bahasa begini? Ada solat sebenar-benar ada solat bukan ada solat yang bukan ulang. Ada Tuhan sebenar-benar ada Tuhan yang bukan ada Tuhan ulang. Ada makan sebenar-benar makan atau makanan yang sebenar-benar makanan. Ada makanan setengah makanan. Ada makanan yang bukan. Ada Tuhan sebenar-benar ada Tuhan setengah ada Tuhan. Baru aku balik sedikit saja, kamu sudah tidak bisa. Tadi yang nomor 3 aku buat jadi yang nomor 3 aku buat jadi nomor 2. Kamu sudah hilang udah blank itu. Karena kamu itu mengikuti, kamu menghafal. Ketika yang nomor 3 aku naikkan ke jadi nomor 2, kamu sudah pening. Kamu nggak merasa yang nomor 3 seharusnya nomor 3, kenapa aku bikin jadi nomor 2? Kamu sudah hilang kan? Kenapa itu? Iya. Ada suami yang bukan ada suami pura-pura jadi ada suami yang bukan. Lurus kan itu kan? Lurus kan? Lurus nggak? Urutannya bagus nggak? Bagus apa enggak? Itu kamu nggak bisa. Kenapa? Tingkat kecerdasan, tingkat kepahaman, intelijensi pemikiran kamu belum di atas rata-rata. Ada suami sebenar-benar ada suami setengah ada suami yang bukan. Coba ulang. Nah, itu. Ingat perkara itu. Ada manusia setengah. Ada manusia, kamu mau yang mana? Aku ketiga-tiganya nggak mau. Bingung kan? Kenapa ketiga-tiganya nggak mau tuh? Kamu tadi mau yang nomor berapa? Nah, itu. Baju tidak terlihat lah. Nah, kalau kamu sudah sebenar-benar manusia, kamu tidak
mengatakan kamu, kalau ada manusia, maka, wah pintar ya, bagus ya. Begitu ya. Bagaimana supaya pemikiran kita itu bagus? Cepat, cara berpikir yang cepat. Pemikiran itu tempatnya di diri rahasi, bukan di diri yang zaid. Kamu jangan berpikir dengan atau menggunakan odong-odong. Jangan terlalu tegang, jangan terlalu diperas otak itu. Relax ya. 9 ditambah 9, 9 ditambah 9, kok 18? Itulah kamu itu. 9 ditambah 9 ditambah 9, kok 18? Berapa? 9 dikurang 5. Loh, udah ada sama dengannya belum? Loh, kamu kok terus jawab? Kalau bahasa Jawanya sewidak pitulas. Loh, kamu kan orang Jawa. Apa artinya sewidak pitulas? Loh, 60 sewidak, apa itu artinya? Sewidak pitulas tahun 1760 itu sandi, itu kata kunci rahasia. Tahun 1706, masa ndak ngerti sewidak pitulas berapa? Masa ndak ngerti? Wah, ini Jawa murtad semua ini. Sewidak nanti akan terbuka itu ya. Mudah-mudahan kalian istiqomah ya. Mudah-mudahan kamu ya. Tahun 1906, tahun 1700, mana yang benar? Nah, kamu baru disilap-silapkan saja sudah nggak bisa. Kamu nggak ngerti, kamu nggak mengingat. Tahun 1000, 2000, 200. Udah mulai tahu kan mana yang salah? Udah tahu kan? Makanya harus cerdas ya, harus sensitif. Tahun 1760, nanti kalau dikasih yang salah kamu jangan mau lagi ya. Kalau satu kajian, satu kepahaman kamu sudah benar-benar paham, kamu tidak bisa disalah-salahkan lagi. Paham ini? Kamu percaya nggak Tuhan itu ada? Percaya? Nah, tuh hahu. Yakin nggak Tuhan itu ada? Susah ini, guru kalau nanya begini susah nih dijawab, susah nggak dijawab susah. Kalau ku jawab yakin, wah itu berarti nggak yakin. Kalau ku jawab nggak yakin, lebih parah lagi. Kamu berjumpa satu jembatan, tahu jembatan? Ya, kalau kamu mau melewati satu jembatan, jembatan ini hanya boleh dilalui dengan satu orang dan satu buah apple. Kamu paham nggak ini soalannya? Ada satu jembatan jejantas, apabila mau melewati jembatan itu, satu orang harus membawa satu buah apple baru boleh lewat boleh lalu di jembatan itu. Kalau kamu nggak bawa buah apple, kamu akan jatuh di jembatan itu, nggak mampu. Nah sekarang ini kamu mau bawa 2 buah apple. Kamu mau bawa, iya, apple ini 2 yang mau kamu bawa ke seberang sana. Bagaimana caranya? Sementara jembatan ini hanya mampu, hanya kuat, beban satu manusia, satu orang hanya boleh bawa 1 buah apple. Ini yang mau kamu bawa ini 2 apple-nya. Bagaimana caranya kamu bisa sampai ke seberang sana? Paham enggak ini soalannya? Kamu paham enggak soalannya nih? Ada satu jembatan, tahu jembatan? Jejantas. Jembatan ini kalau mau lewat di depannya, tahu? Mau lewat di atas jembatan itu, mau melintasi jembatan itu, hanya boleh 1 orang dengan 1 buah apple. Ini kamu bawa 2. Bagaimana cara jalan di jembatan itu? Bagaimana dia cara jalannya? Harus apa? Orang yang ditanya bagaimana? Ini mau lewat jembatan ini, dia jalannya bagaimana? Cara jalannya bagaimana? Nah itu kamu tidak bisa berpikir kan? Loh kok satunya ditinggalkan? Ini buah apple-nya harus nyampe di seberang, kok malah ditinggalkan? Loh iya. Bagaimana caranya? Jalannya itu bagaimana? Cara jalannya bagaimana? Jalan di jembatan itu bagaimana? Cara dia jalannya bagaimana? Kalau kamu bawa 2 apple, kamu tidak bisa jalan di jembatan itu. Apa?
Ya nggak boleh, harus dibawa dua-dua. Loh, dimakan ya makin, berarti sudah kamu makan ya berarti udah dua itu. Sekarang pertanyaannya, bagaimana buah apple ini bisa kamu bawa sampai di seberang jalan? Dia cara jalannya itu bagaimana? Coba tunjukin sama saya bagaimana cara jalannya. Nggak tahu kamu cara jalannya? Jalan kok melangkah satu-satu sih? Itu bukan jalan namanya itu. Jalan kok satu-satu? Bagaimana cara jalan di jembatan itu? Masa nggak tahu sih? Nggak tahu kan? Ya nggak boleh. Nih contohnya nih contohnya. Ini apelnya dua. Nah, kalau kamu mau lewat di jembatan itu bagaimana cara jalannya? Assalamualaikum ya guruku. Waalaikumsalam. Ahmad bin Allah, Muhammad Amin Allah akhirat. Assalamualaikum ya Cip, Tuan Razak, dan Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh buat semua jemaah yang dirindui lagi dikasihi. Saya mohon pemahaman guru di surah Al-Kahf ayat 21 dan 22. Kahf Ayat 21 dan 22. boleh, baik. Buka. Boleh saya bacakan ayatnya guru? Terjemahannya? Boleh. Okey, dan Baca. datang pada setiap diri bersamanya seorang pengiring, dan datang setiap diri bersamanya seorang pengiring dan seorang saksi. Ya. Yang tu ayat 21 guru. Ya. Ayat 22, dan sesungguhnya kamu dalam kelalaian. Dari ini maka kami singkapkan daripadamu tabirmu, maka pandanganmu hari ini amatlah tajam. Jadi inikah yang dikatakan kasyaf guru? Apabila adanya pada kita pengiring dan juga saksi. Mohon penjelasan guru bab kesucian. Ya. Diri zahir membawa diri bernama diri sebenar-benar diri. Penyaksi diri rahasia. Penyaksi daripada diri zahir itu adalah diri rahasia. Maka diri zahir disaksikan oleh diri rahasia. Bila diri rahasia meliputi diri zahir, maka diri rahasialah menjadi mata untuk kau melihat, diri rahasialah menjadi telinga untuk kau mendengar. Dipanggil kasabillah. Paham? Ya, paham guru. Jadi bermakna inilah ayat ataupun dalilnya seperti mana yang telah guru sampaikan kepada kami. Bukan gitu guru? Itu dapat kan? Aku ni tak mau membawa-bawa dalil. Rupanya kau orang jumpa juga kan? Itu yang pakai-pakai dalil tu ya, guru bodoh tu. Sikit-sikit dalil, sikit-sikit dalil. Dalil tu bukti. Bukan untuk membenarkan kajian. Tapi bila kau orang cari jumpa kan? Dan selalu disampaikan. Diri zahir esa kepada diri batin atau membawa diri batin ada. Diri rahasia menjemput diri zahir. Kan sudah ada itu videonya. Sudah ada. Diri zahir sentiasa sudah suci sehingga menyaksikan diri batinnya dan disaksikan oleh diri rahasia. Itulah kaf tu. Itu tadi aku tanya kaf berapa? Oh, dapat rupanya kau. Dari situlah dibuka. Alhamdulillah guru. Mana boleh kita mengaji ini terlepas daripada Al-Quran. Tak boleh ya. Kenapa? Kajian bab suci ini kajian yang hak. Al-haqqal batil innal batil kana jahuqa. Paham? Jangan kau mengaji, jangan kau belajar, jangan kau ikuti yang bukan didasari azas daripada Al-Quran dan sunnah Rasulullah. Hadis ya. Alhamdulillah guru, terima kasih banyak-banyak. Jadi memang hak tetap hak, yang batil tetap batil. Terima kasih guru. Ahmad ya Habibi, Habibi, Habibi salam, Habibi salam alaika, Habibi. Yang diambil kesaksiannya siapa itu? Di sini Tuan Guru, Al-Arab 172 ini sebelum Alastu belum ada, sebelum kesaksian itu dikatakan bahwa ketika Tuhanmu mengeluarkan keturunan anak-anak Adam dari sulbi mereka dan Allah mengambil kesaksian terhadap jiwa mereka. Alastu bi rabbikum qalu bala. Stop. Ya. Siapa yang diambil kesaksiannya?
Yang diambil kesaksiannya siapa? Keturunan anak Adam ini, Tuan Guru. Baca balik. Dan ketika Tuhanmu mengeluarkan keturunan anak-anak Adam dari sulbi mereka, dan Allah mengambil kesaksian terhadap jiwa mereka. Siapa yang diambil kesaksiannya? Siapa yang diambil kesaksiannya? Jiwa. Jiwa ya. Jelas? Yang diambil kesaksian itu apa? Terhadap jiwa mereka, jiwanya. Yang menjawab? Ya, jiwanya juga. Nah, terus? Iya, sekarang ini jelas dulu. Ini yang diambil kesaksiannya apa? Bukan manusia. Paham ini? Ya. Paham. Oh. Jangan dimanusiakan. Kan Ya. sudah jelas itu. Iya. Diambil kesaksiannya jiwa bukan? Iya. Ya. Iya, Bang. Tanya di sini dulu. Mana yang belum paham? Supaya tidak keliru, supaya salah paham. Kenapa perginya ke anak cucu Adam? Itu jiwa itu sudah dikasih jasad. Yang menjawab siapa? Yang menjawab? Jiwa. Nah, begitu. Jiwa yang menjawab. Harus sensitif. Ketika dikeluarkan anak cucu Adam daripada apa? Dari mana dikeluarkan anak cucu Adam nih? Inilah tak menguasai ayat. Dan ketika Tuhanmu mengeluarkan keturunan anak-anak Adam dari sulbi mereka, sulbi mereka. Stop, jangan dibaca terus, stop. Dari mana dikeluarkan? Sulbi. Bilang lagi dari tanah. Banyak kali kan yang bilang dari tanah kan? Begitu belajar tu begitu. Ada kan buktinya kan? Ya. Berani lagi kau katakan kau dari tanah? Ini ayat ni jelas ke tidak nih? Jelas. Jelas. Dari mana kau dikeluarkan? Dari sulbi. Coba lagi kau cakap lagi dari tanah lagi. Maka diambil saksi. Maka diminta Saksi. Siapa yang diambil kesaksiannya? Jiwa terhadap jiwa. Yang menjawab, kalau jiwa yang diambil persaksiannya, maka menjawab sekalian jiwa. Begitu. Jangan dirubah-rubah. Jangan mengarang-arang. Kolubala. Apanya kolubala? Mengapa dimakhluk-makhlukkan ini? Mengapa kau pakai dengan zair? Mengapa kau zair-zairkan ini? Ini yang ditanya siapa? Jiwa. Coba tengok di bab-bab lain itu. Di mana diisbatkannya tu? Di mana diisbatkannya tu? Di bab-bab lain, di kajian-kajian lain, di mana dibawanya tu? Dia kan? Iya. Kemana-mana perginya kan? Karena tidak paham, tidak menguasai ayat. Itu guru-guru itu guru penipu itu semua. Mengapa kau makhlukkan itu? Jadi kalau jiwa yang diminta persaksiannya, mengapa pula kau yang jawab? Mengapa pula kau yang mengaku diambil persaksian? Ini jelas nak ayat nih? Jelas. Maka diambil persaksian apa? Jiwa. Saksian terhadap jiwa mereka. Kau ni mengapa takut kau? Jawab. Jiwa. Kau nak paham ke tidak? Terhadap jiwa. Paham. Kenapa kau orang ni takut? Persaksian adakah aku ini Tuhan kamu? Dekat. Murid ni tidak dekat dengan guru. Tengok guru macam ini lari dia, ciut dia langsung, mental tak ada. Macam mana lah kau nak pandai, macam mana kau nak paham? Langsung ciut nyali kau, mental kau langsung hilang. Ini harus tegas ini, biar yang boleh yang di dada kau tu lari dia. Supaya kau paham ini ayat ini. Ini bukan kau yang diambil persaksian kau. Jadi susah aku nak jelaskan. Yang berkata coba tanya. Kan yang bersaksikan jiwa. Jiwa mengatakan aku betul dengar engkau itu kalau di arti secara harfiah ini benar engkau itu aku. Nah, yang berkata terhadap jiwa tadi siapa yang berkata terhadap jiwa itu? Mana ada Tuhan bercakap-cakap? Mana ada Tuhan mau bercakap macam itu? Syiriklah jadinya. Itu makanya harus kita pahami dulu. Tuhan laisa kamitslihi. Tak boleh Tuhan bercerita macam itu.
Itu diri rahasia minta persaksian jiwa. Maukah kau mengaku Allah itu Tuhan? Maukah kau mengaku Tuhan itu Allah atau Allah itu Tuhan? Atau kau mau enggak bertuhankan Allah itu? Kata diri rahasia, bukan Tuhan yang bercakap. Mana ada Tuhan bercakap? Paham dulu. Jadi paham. Jadi yang coba tanya berkata di itu sini, mana yang tak paham? Sudah paham. Jadi yang berkata itu diri rahasia kepada jiwa. Iyalah. Ditafsir Mesti ini sejajar lah dia, mesti sejajar, mesti satu level. Mana ada Tuhan bercakap-cakap dengan jiwa? Paham kan ni? Paham. Nggak ada itu Tuhan bercakap-cakap macam kau itu, bunyi macam itu, tak ada. Itu kan perkataan itu, bunyi itu. Ketika diri rahasia mengambil penyaksian jiwa itu, maka jiwa itu sudah menandatangani kontraknya dengan diri rahasia. Diri rahasia ini kan esa kepada diri Zat Maha Suci. Jangan bising di sana dulu, kau diam dulu di sana. Diam kau orang semua. Diam. Kau dengar nih. Ketika diri rahasia mengambil kesaksian jiwa yang esa kepada diri Zat Maha Suci, kau kan sudah dibagi tahu. Diri rahasia ini esa kepada diri Zat Maha Suci. Paham ini? Paham. Jadi ini jiwa, ini persaksian jiwa. Jadi kalau diri rahasia kau itu tidak ada dengan diri zahir kau, tidak wujud pada diri zahir kau, ini tidak ada persaksian. Sampai kapanpun kau tidak akan pernah kusaksikan. Kalau diri rahasia kau ini tidak wujud pada diri zahir kau, kepada tubuh jasad jasmani kau, kau tidak pernah disaksikan. Paham ini? Ya, Tuan Guru. Nah, kalau kau tidak pernah suci, maka kau tidak pernah sebagai saksi dan tidak pernah disaksikan. Ini pokoknya. Jadi yang menjawab kau itu suci bukan kau. Yang menyatakan kau suci itu bukan kau. Aku yang mengatakan kau sudah suci. Aku yang mengatakan kau sudah pun disaksikan. Dan akulah yang menentukan suci atau tidaknya diri, sebenar-benar diri kau itu, yang dipanggil diri sejati. Apabila kau tidak kusaksikan, maka kau tidak pernah esa kepada diri Zat Maha Suci. Paham kau ini? Ya, paham Tuan Guru. Inilah wujud daripada Allah Subhanahu. Paham kau? Ya, Tuan Guru. Paham. Ini bukan marah. Ini bukan marah. Ya, supaya kau paham, supaya kau mengerti, supaya kau tidak syirik lagi. Aku tidak suka kau syirik. Paham ini? Ya, Tuan Guru. Semua kau isbatkan ke Tuhan. Semua kau isbatkan ke Tuhan. Jadi kalau kau sudah tahu, sudah paham kau, aku ini saksi untuk diri kau, yang kau ini mau dijadikan saksi. Tanpa ku saksikan kau, maka kau tidak pernah jadi saksi. Maka binasalah kau. Kau tidak akan pernah kembali asma, af'al, sifat, zatku kembali. Tidak pernah kau kembali asma, kembali af'al, kembali sifat, kembali zat, sebagaimana fitrah engkau yang sudia suci itu. Mengapa dikatakan kau ini dari sulbi? Inilah darah yang putih, darah yang bersih, darah yang suci. Sesungguhnya kau dikeluarkan daripada darah yang suci. Paham kau ini? Iya, Tuan Guru. Mana ada Paham, kau dikeluarkan dari tanah? Bukan dari tanah kau. Paham? Iya, Tuan Guru. Baik, terima kasih Tuan Guru. Sudah paham tentang Al-Arab 172. Ini paham secara keseluruhan. Terima kasih. Assalamualaikum ya guruku. Saya ingin bertanya lanjut. Kenapa satu-satu bayi itu apabila lahir, contohnya yang macam saya ceritakan itu hari, menangis tanpa henti tu? Apakah sebabnya Tuan Guru? Adakah dia dalam keadaan sakit atau macam mana? Mengapa dia menangis begitu lama sehingga menjadikan kedua ibu bapanya risau, gelisah dan rimas? Itu saja Tuan Guru. Alhamdulillah. Orang ni apabila dijelaskan dengan tegas, jangan takut. Kau belum kenal lagi. Kalau kau seperti itu, kau tak kenal aku. Terus batin kau tu bergegal terus macam nak mampus kau. Sampai mulut pun tak boleh berkata-kata lagi. Dalam otak kau tu terus, wah ini marah ni. Itu kau masih bodoh lagi. Itu kau tak dekat dengan guru. Tengok guru macam itu, semakinlah kau kejar, semakin dia terbuka itu. Ya, betul. Faham kau?
Ya, masa itu Baik. sudah itu. Kenapa tadi kau masa kecil kau dulu nangis ke ini apa ini semua macam itu kan? Ya, tak henti kata. Nah, sekarang kita kaji dulu. Sekarang dikaji dulu nangis ini supaya kau tahu apa ini nangis. Nangis ini penolakan. Paham? Ya. Nangis ini tak suka, penolakan. Nangis ini tak suka atau tak suka? Pemberontakan, memberontak. Ya. Tak suka. Nah, itu nangis. Nah, sekarang apa yang mau ditanyakan nih? Kenapa menangis? Kenapa dia menangis? Betul, Guru. Tadi sudah dijawab. Nangis ini ada sesuatu yang tidak disukai. Sebab masih kecil itu tak boleh bercakap. Jadi nangis ini dia tak suka. Dia memberontak. Tak suka. Tak sesuai. Nah, ketika dia meninggalkan, itu budak tu menangis terus dia. Sehari semalam tu dia menangis terus tu. Berpisah. Kan sudah pernah aku sampaikan. Ditinggalkannya, dia sudah tidak bersama lagi. Itu menangis kuat tu sampai panas badannya. Nah, setelah nanti dia kenal ibunya, barulah dia tidak menangis lagi. Dia dah terbuka matanya. Semasa lahir tu cuma cium baunya saja. Jadi bau ibunya yang dia kenal. Kalau mata belum terbuka lagi, telinga belum terbuka tu. 7 jam lahir tu, 7 jam setelah lahir baru dia bernapas lalu hidung. Semasa dipotong tu belum bernapas lagi tu. Nah, sudah berak dia, sudah kencing dia, baru dia bernapas. Jadi apabila dia menangis tu ditinggalkan tu sama urinya tu, dia tak bersama lagi. Nah, kalau kau paham, sebut saja terus, panggil dia di situ, tak menangis dia tu. Sebab kau tak bagi namanya. Paham ini? Mengapa anakku tak macam itu? Sebab paham, sebab sudah tahu. Jadi satu lagi yang sangat teruk sangat tu, terjadinya manusia tu tidak dengan pernikahan, tidak diawali dengan menikah. Ini yang berbahaya sangat. Apalah jadinya ketika ayah mak tidak menikah, sampai ke kau pun tak menikah, sampai lagi ke anak kau pun tak menikah. Apa jadinya ni? Keturunan Bercelaru semua. Ya. Habis semua tu. Ini tidak pernah diajarkan di bab-bab lain. Tidak ada di bab-bab lain mengajarkan kesucian. Tidak ada di bab-bab lain itu mengajarkan pemakanan yang bersih, yang bagus. Pergilah kau cari. Di mana? Tak ambil berat pasal pemakanan ini. Di mana kau jumpa pengajian mengajarkan bab kesucian ni? Mengajarkan makan yang baik, yang bersih ni di mana? Ahmad ya Habibi, Habibi, Habibi salam, Habibi salam alaika, Habibi. Pengertian saya dalam perintah kan tidak ada huruf dan suara. Kejadian yang nyata, saya lapar, itu termasuk perintah, Guru. Perintah lapar itu dari rasa, dipanggil rasa lapar. Jadi itu bukan perintah ya, Guru. Jadi perintah, tapi bukan perintah dari Tuhan. Bahasa perintah kamu isbatkan ke Tuhan. Lapar itu dari dirimu sendirilah. Perintah itu rasa. Perintah itu rasa. Rasa datangnya dari dirimu sendiri. Iya, Guru. Tadinya saya pikir perintah berbuat baik itu, perintah berbuat baik itu datangnya dari diri rahasia. Perintah yang buruk itu dari diri kamu yang zahir. Oh ya, berarti kalau makan itu kan diri yang zahir ya, Guru ya? Ya, berarti kalau perintah diri rahasia itu mana ada pergi suruh makan? Ya, karena dia tidak makan, tidak minum ya, Guru. Boleh dicontohkan, Guru, kalau perintah diri rahasia? Ya itu tadi, Al-Quran, buat baik, makan yang bersih. Kan itu, maksud tidak makan itu. Maksudnya diri rahasia tidak makan tuh. Tidak makan yang buruk, tidak makan yang kotor. Kalau sebenar-benarnya diri rahasia tidak makan, tidak minum. Pada diri zahir tidak makan yang kotor, tidak makan yang haram. Itu perintah tidak makan. Nah, banyak ini murid ini, ya, dikatakan dia mau yang dapat yang bagus, mau dapat sebaik-baiknya diri itu, dia tak makan, tak minum, matilah.
bukan dapat kebaikan, bukan menjadi bersih diri kau. Itu mudarat, itu menyiksa diri kau. Itulah membinasakan diri kau. Aku ni boleh cepat, cepat dapat, boleh bagus, boleh bercahaya. Dahlah, aku makan nasi putih aja. Aku tak makan-makan. Siapa yang suruh kau begitu? Ada semenjak kau masuk bab kesucian ini, ada tak aku suruh kau makan nasi putih aja? Nggak ada. Disuruh makan yang bersih. Aku sampaikan makan yang bersih, makan yang bersih. Jangan kau makan yang kotor ya. Jangan kau makan yang kotor ya. Tapi si murid ni tak makan langsung. Apa yang terjadi? Memang pernah aku sampaikan, ketika kau di alam rahim, ketika kau ada di dalam rahim, adakah kau makan? Adakah kau minum? Karena ketidakpahamannya, disangkanya, jangan makan, jangan minum. Boleh kau berada di dalam rahim lagi. Bukan macam itu. Kau sudah berproses. Tapi bersihlah yang kau makan. Sama kedudukannya kau di dalam rahim. Akhirnya, guru, aku sakit. Guru, aku sakit. Itu kau menyusahkan aku. Kalau kau buat macam itu, kau boleh mengatasinya sendiri. Tak ada hal. Ini aku pula yang kau panggil-panggil nak menyehatkan kau pula. Tak ada aku suruh kau tak makan-makan. Sedangkan puasa saja bukan tak makan, bukan tak minum. Ada tak aku sampaikan macam ini? Banyak yang melaksanakan ini. Ada makan nasi dengan garam lah. Ada makan nasi dengan air lah. Nak mati kah? Nak mampus kah kau? Kalaupun sampai tahap itu, tunggu dulu. Kalaupun kau mau macam itu, nanti. Faham kau nanti? Mengerti kau? Mengapa kau buat macam itu? Tiba-tiba aja. Aku makan nasi aja. Aku minum air kelapa aja. Aku tak makan langsung. Ketika ada yang bertanya, guru, bolehkah saya makan pulut? Bolehkah saya makan ketan? Bolehkah macam ini? Ada yang dengar. Tiba-tiba aja dia senyap dibuat dia. Kau tak pernah belajar. Tak mau faham. Ketika seorang bertanya, meminta amalan yang khas, yang spesial untuk dirinya, aku bagi kau, aku tengok kau, aku nilai kau, sampai di mana kau jalani risalah ini, sampai di mana kau belajar. Contoh, aku sedang nak mengajar dekat you, budak darjah tadi ke atas ni semua masuk dalam situ, didengar dia. Faham tak kau ni? Aku tengah mengajar dekat universiti, banyak yang dengar kan? Dia sambil lalu aja masuk FCC, VIP. Oh tak boleh ni Oh tak boleh ni Senyap-senyap. Lepas tu apa? Aku macam inilah guru, aku macam itulah guru, aku macam inilah guru. Tak menyusahkan kau itu. Ketika ianya sudah berada di dalam pusat, ketika itu dia esa pada diri rahsia kau, ketika itu dia nyata di diri rahsia kau, ketika itulah dia merasa. Ketika itu sampailah ketika kau tiada lagi rasa. Itulah sebenar-benarnya rasa. Jangan kau tarik keluar, jangan kau naikkan ke atas. Nafas kau itu bukan naik, bukan turun, bukan masuk, bukan keluar, bukan di atas, bukan di bawah. Ketika dia sudah duduk di Nur Muhammad, kedudukannya diri rahsia yang esa di diri zat maha suci itu, kau jangan tarik ke atas, tarik ke bawah, bawa keluar. Mati kau. Itu yang terjadi. Perkara, kau ingat aku menjelaskan ni main-main kah? Semasa dia duduk tu, semasa dia sudah tetap tu, aku kan dah pernah cakap dengan kau kan? Duduk situ, jangan kau tarik-tarik keluar. Kau masih berfaham nafas itu naik turun, naik turun, naik turun. Itu kata kau nafas kan? Mana ada nafas naik turun, naik turun? Kerana faham kau nafas itu masih keluar masuk, keluar dalam, naik atas, atas bawah, keluar ke dalam. Jadi kau kata itu nafas, kau kata itu nyawa, kau kata itu roh. Itu bukan nafas, apa jadinya? Mati. Mana kau yang mau melaksanakan? Siapa kau di sini? Kau letak nama kau di sini. Siapa? Mari sini kau. Siapa yang mau makan nasi putih aja? Mari sini. Mesti kau cakap dengan aku. Faham kau? Kau faham tak? Mana? Siapa? Mana? Siapa kau?
Mari sini kau. Betul kau nak makan nasi putih je? Atau kau nak minum air masak je? Nak minum air putih? Mari sini kau. Tak nak tengok bini kau lagi kah? Oh, mungkin bini kau buruk. Iyalah. Mari sini cakap. Siapa? Sini kau register kau dengan aku. Mari. Jadi aku boleh perhati kau. Boleh aku mentelaah kau. Mana? Siapa? Mari sini. Mana? Siapa nak laksanakan macam itu? Mari sini. Boleh aku bawa kau beserta. Cakaplah. Kau dulu, masa kau kecil, kan dibimbing kau kan dulu kan. Masa kau baby dulu, dibimbing kau kan. Letaknya nanti tu, dibiarkannya kau makan sendiri kan. Kenapa kau dulu makan tu, dibimbing kau? Mengapa? Diperhatikannya kau. Ditengoknya dalam nasi itu ada kotoran kah? Dalam nasi itu ada masuk najis kah? Dalam nasi kau tu ada ini, ada itu, ada racun kah? Diperhatinya tak makanan kau tu? Ditengok dia ke tidak? Ya, ditengok Yang Mulia. Sentiasa dijaga, dibimbing semua. Sekarang ni kenapa kau makan sendiri? Nak mampoi kah? Marahkah aku ni dengan kau? Marahkah aku ni? Tak elokkah aku ni? Tak sayangkah aku dengan kau? Bila kau biarkan? Bila mak kau tak ambil tahu kau dahulu? Bila mak kau tak pedulikan kau dahulu? Apalah jadinya kau tu? Masa kau dalam zero tu sampai 1 year before atau sebelum kau kanak-kanak lagi, semasa kau baby tu, bolehkah kau makan cili ke, garam ke, manis ke, ini ke, semua boleh ke? Tak boleh. Memang tak ada. Baik. Tengok sini, kau perhatikan sini. Aku ni ditunjuk aja, aku beserta guru. Astaghfirullahaladzim. Masa kau kecil baby, pergi berapa lama, berapa masa dari zero, terus kau boleh makan cili, garam ke, semua ke, ini ke, rendang ke, semua, terus kau boleh makan dulu? Tidak Yang Mulia, beransur-ansur. Begitulah kau beransur-ansur sampai kau titik yang tidak ada rasanya lagi. Begitulah lamanya. Begitulah beransur-ansur kau. Bukan terus kau hilangkan begitu. Faham kan ni? Ya, faham Yang Mulia. Beransur-ansur tak kau boleh makan cili tu? Ya, beransur-ansur. Beransur-ansur ke tidak? Ya, beransur-ansur Yang Mulia. Mengapa kau tolak semua sekarang? Mengapa langsung tak kau bagi? Mengapa kau hilangkan langsung? Bukan menghancurkan, membinasakan kau. Taklah ikut kau yang kutunjuk ajar ni. Ya, mau Yang Mulia. Cuba kau tengok, cuba kau ingat. Masa kau baby tu, masa kau beranak tu, berapa masanya sampai kau boleh kau memakan cili tu? Sampai cili hidup pun, cili bulat pun boleh kau telan. Sudah 11 tahun baru boleh. Sekarang kau nak hilangkan rasa tu, berapa lama? Mau beransur-ansur juga. Aku ni guru kau ke tidak? Ya Yang Mulia, ya Yang Mulia. Ikhlas kau kepadaku, murid. Aku yang kena. Apalah jadinya kalau kau rosak? Binasa kau. Perkara aku ni juga menanggungkannya. Beginilah guru. Sayang aku dengan kau ni. Kau faham aku ni sayang dengan kau ke tidak? Ya, faham Yang Mulia. Ya. Kau tengok aku ni, si Hadi ni dulu. Aku ni ku bimbing. Tahu kau? Tubuh zahirku ni, kezahiranku ni. Tak lepas dari bimbingan aku. Sentiasa aku ingatkan, sentiasa aku hidupkan, sentiasa aku bahagiakan. Tak pernah dia jatuh, sentiasa aku angkat. Tak pernah dia, taatnya dia kepadaku, tak pernah aku lepas. Begitulah aku membimbing ianya, yang ianya mendapatkan titah kan pada diri tubuh jasad jasmaninya yang sentiasa sudah bersih, sentiasa sudah suci. Tiada kezahiran apapun, tiada makhluk apapun pada diri yang sentiasa sudah suci. Sentiasa aku saksikan, aku zahir pada diri. Tiada matlamat apapun, tiada rasa apapun. Kau nyata dalam keesaan diriku juga. Jadi kepada jemaah sekalian, itu dia, jangan memandai-mandai. Ya? Jangan
mengikut-ikut. Berbuat ikut proses. Inilah dia. Kalau kita melangkau, melompatnya, tidak mengikut step by step, akhirnya itulah yang berlaku dan tetap berbalik kepada diri guru. Ya, ingat. Cobalah kau ingat lagi, Cik. Ya. Cobalah kau ingat. Ya. Masa kau kecil dulu, berapalah lamanya makan cili, Ya. yang kau boleh makan masin, yang kau boleh makan manis, berapa lamanya? Maknanya, dari tiada rasa, yang kau tidak merasakan apa-apa, berapa lamanya sehingga kau mendapatkan rasa, sehingga kau mendapatkan paham, oh ini manis, oh ini masin, oh ini sedap, oh ini tak sedap, berapa lama? Bertahun-tahun juga, Yang Mulia. Berapa lama yang kau perlukan? Berapa lama yang kau pastikan kau boleh menghilangkan rasa itu? Sama juga, kena mengambil masa juga. Dia tak boleh dalam masa pendek nak dipaksa-paksa begitu. Tak nakkah aku bagi faham macam ini? Kuncinya, tak nakkah kau? Sangat nak. Aku ni, Cik, kau faham aku ni? Kau mengerti aku? Kau kenal aku? Faham kau ke tidak? Ya. Kau nak macam orang tarekat tu kan? Marilah kita 40 hari tak makan benda berdarah, tak makan haiwan, tak makan binatang, tapi 40 hari sahaja. Selepas tu kita balun lagi semua. Nak? Oh, tak maulah Yang Mulia. Marilah kita bersuluk. Marilah kita bersuluk. Suluk adalah selama 40 hari jangan makan hewan, jangan makan binatang, jangan cakap yang kotor, jangan tengok yang kotor. Selepas tu, marilah kita berpesta. Makanlah kambing sebanyak-banyaknya. Guru dulu makan, baru murid makan. Kau nak macam itu kan? Tidak, Yang Mulia. Tidak. Itu tak ada bezanya. Tidaklah kita dinamakan kaum hawasul hawas. Yang diberi bimbingan, yang disampaikan dengan risalah bab ilmu kesucian itu. Tiada bezanya antara kita dengan yang awam. Jadi tunjuk ajarnya kau macam mana bersih. Dah cantik dah perkara tu. Kan? Selama 40 hari diajaknya kau keluar dari yang kotor. Selama 40 hari ditunjuk ajarnya kau yang elok, yang baik-baik. Selepas tu pula disuruhnya lagi kau makan yang kotor. Coba kau perhatikan ya. Guru ajarkan kau yang baik, yang elok selama 40 hari. Dia panggil memutih. Dia panggil memutih kan? Dia panggil ni kajian memutih. Berpuasa putih. 40 hari. Kau jangan makan yang ini, jangan mau duduk dalam bilik seorang-seorang, pakai kelambu, pakai ini, tak boleh tengok orang, tak boleh tengok matahari. Dah? Ya. Selepas penamat, kau tahu tak apa yang dimakan dia orang? Kambing lah, semualah. Berpesta-pesta lah. Masak sebanyak-banyak mungkin. Kambing, lembu, ayam. Buka minda kau. Kau buka minda kau. Buka psikologi kau. Buka pikiran kau. Hati kau tu buka. Kau nak jumpa guru macam ni. Kau tengok kemana perginya tu. Kau tengok akhir daripada hidupnya. Di mana kau jumpa guru tarekat? Ya Raib, di mana kau jumpa? Sampai-sampai wali pun. Kata dia ni. Pakai kubur. Sampai gurunya mati. Gurunya mati. Tahu kau mati? Tahu? Paham kau tidak? Ya, boy. Ke hospital. Lagi-lagi ke hospital. Ya. Dialisis kota. Mamboy. Ya, boleh. Ya, betul ya, boleh. Ahmad ya Habibi, Habibi, Habibi salam, Habibi, salam alaika, Habibi, ya unan qarib.